He Chingu Khoyumo Tarang Laijada Taubo Pantho Hainabu Mingojage Ningtho Tareng Len Sidabo Nadaire Muang Machanabu Punem Jarake Kubiu He Tarang Atingkok Ipugi Koloi Nung Siba Ningtho Tarang Len Sidaba Malang Ipom the Ngaubo Tarang Laija Ipom the Taubo Nangi Sehek Nung Siba Ipugi Koloi Sakam Basu Hoijage Atia Kuru Sidabagi Tawai Mirel Makna Taibang the Langon Tauduna Ing Kumja Lishing Magazani Humbudra Manga Lamta Thagi Tarani Thoi Panba Nong Maijing Numit Korau Nongda Lourembam Sagaida Khongnangthaba Poke Mahak Pupokpa Panthogi Koloi Minglendi Kun Purel Asuppa Yang Thoba Haina Kangne Mahak Pupokpi Palem Imagi Koloi Minglena Laima Iren Tombi Kawi Mahak na Pokiba Ningthoroldi Moyamba Sana Haktaktani Khongnangthaba Horak Pam Kulendi Lourembam Lekaidani Mahaki Angang Nawa Weringagi Koloi Minglendi Khangpa Kawi Asumna Kaukibagi Maramdi Mahagasi Amabuere Ikangda Kangi Mahagna Lamdam Masida Nong Manong Magi Chauba Leptam Paraktuna Ningthorol Kayagi Thauda Sutauram Mahagasibu Khongnangthaba Kaukibagi Maram Amalay Kuruna Langwalaba Mahak Masamaksu Magi Khomlen Manglanda Taibang Pumba Uhanki Aduga Heraklame Pari Nong Yai Singkong Rina Yana Kong Suba Tena Tenkapa Awang Kobru Asupa Lirung Tengana Hangoipa Ngangoi Setning Yangoipa Tengli Una Ungampa Awang Kobru Asupa Yarak Tagi Sintarakpa Arambam Idi Waiset Hi Kawe Ina Nong Tam Wangam Lon Pane Nong Tam Hinsuna Moirang Sanatong Pang Pane Sinta Yawabu Khomlen Manglanda Chingoi Ramge Pamel Amabu Nahak Thauko Pukkadaba Pamel Mapamdi Awang Kobru Asupa Yarak Nongtak Ina Humoipa Hungna China Chingsupa Ting Ting Long Tampa Long Low China Lourembam I Nong Yai the Changpa Khongnung Leinung Inung Dagi Malem Tarang Thakta Pamel Amabu Hauram Gani Hauram Gadaba Mapamdi Kangla Nungi Nung Yaida Kuman Inung Yangoi Khongau Laija Ipanda Hauram Gani Madu Puklaga Thao Pari Asumna Yawa Lirol Asi Manglanda Pirambadagi Mahakna Khongnang Asi Puktuna Thaki Adunong Dagi Mahakpu Khongnangthaba Kauki Mahakna Thakiba Mapam Adudi Ol Kasar Rota Chatlaga Leiba Kuyon Hauba Haiba Mapam Adudani Amaromda Maidingu Kagemba Mahaki Mong Basanglen Ama Chananaba Taurangi Damak Akang Ahi Kaya Tanaduna Manay Masan Singda Waron Naki Mong Basanglen Asigi Urep Jatra Hunnabagi Taurang Torakle Manay Masan Sing Aduna Urep Ukuladu Nongda Lairen Pakangba Mabudogi Samu Haksang Yangbi Taktabu Taurure Ningthona Manay Masan Singaloinana Urep Jatra Hunki Urep Asi Hek Yungkalubada Laija Ipom Horak Pagum Laija Ikengna Wawa Lepa Leitana Thoraki Angak Poina Lebak Miamna Tengnare Ningthausu Lebaki Kari Urakadage Haina Chingnaki Loinana Awa Hidong Lang Duna Leiki Lebak Miamsu Awa Hidong Langki Amaromda Kuruna Magi Sanau Uramba Macha Charei Tongi Samu Nanganda Urep Jatra Hunjil Lubadagi Lepa Leitana Tholakpa Ikeng Asi Ubadagi Masagi Awaba Kannanaba Lourembam Khongnangthaba da Khanghinki Kurau Masing Naidana Laija Ipom Hobugum Laija Ikengna Harappa Leitana Senthaduna Leiraba Nongda Lairen Pakangbana Awa Hidong Langduna On Hatoina Kangki Tanja Sida Kuruna Langwallaba Lourembam Khongnangthaba Kanana Su Kaukat Luba Taudana Matomta Yangoi Khongnet Naraktuna Kanglei Pungda Salaki
mahakna ningthouda haiki. Punemjari ningthem ibungo. Ibudhou pakhang bagi samu namganda urep hunjilluriba asibu. Pahai mo wakal kari mata taubi houdrabra. Hiningthou ibungo. Leibak akhang ahiba yamani. Leibak chawbabu karigi asumna ipugi samu namganda urep hunbagene ningthem. Ningthauna asawa mitengda hairaki. Ipuna khanglabadi tawbiyuna ipuna. Ningthem ipuna thaurai angam mateng bhangjage. Nahakna ningjaba chingu amabu adumak thagon nazaraga yawa ama sonduna urep asi phuktoklaga thakha onana thamu. Asum taurabada urep asi irai laina phuktok pangamle. Loinana ibudaugi samu namganda arep palaitana chentharamba laija adumak khakki. Urep adu malem thakta on thoina ngaihak leramlaga kha pangna paikhiduna loktak laija ironungda adumak lupki. Thodok asigi matungda ningthauna Chingu Khongnangthabaga yawa lilonnaki. Ipuna jatra asi phuktok labanina aina leinanaba mongba sanglengi urep ipuna hunbiba tare. Chingu Khongnangthaba ngaihak wakhal tawduna malem thakta yengduna lay. Ningthauna amukkasu hanna. Ipu nahakna urep asi phuklabanina anaubu u amana mongba sanglengi urep asi ipuna hungadabani. Hiningthau thaurai asi korau nongma pangjage. Asumna chingoiramlaga Khongnangthaba madairam tana hunlankre. Ningthauna mahaki kangla inungda ngasi tauramliba thawong thauda asi angakpani khanduna sumak lehauki. Korau khara leiraga ningthau manai masansingda nahan nonggi thauram tauramba ipu aduga loinana leibakki akhang ahei pumnamak kaukhatlu haiduna sinthare. Ningthaugi awadi malem thakta tafadabane. Ki tukatchaba oina manai singna yamna wana ipu adugi leifam thirai. Adubu thiba phangkide. Leibak pungjau tinduna yawa paujel asi lauthokpadagidi Khongnangthaba mathanta kanglada yanggoi khongdoirei. Mahakna mafam taktuna urep u adu irai kaubanongda hairang leihek tamduna thongni jaraga thangju korauda yale. Mafam ama piduna urep asi hunduna ningthaugi mongba sanglen nama sem saki. Aduga Khongnangthabadi mongba maran yaida hankhraga magi khongnang adugi thaugal tawduna laining parai chetna adumak leiki.